צי קענט איר געבן אלס אן אריינפיר אביסל פון דער געשיכטע, אביסל מער פון דער געשיכטע פון דער קהילה דא? יא, ס'איז געווען אזוי, מען דארף פארשטיין די געשיכטע פון אייראפע, אז פינלאנד האט געהערט 600 יאר צו שוועדן, און א 100 יאר נאך דעם נאפאלעאנישן קריג צו den רוסן. אבער עס איז א ספעציעלע מדינה און א ספעציעלע פאלק און א ספעציעלע קולטור. עס איז אביסל ווי די אונגארן, ווייל דעם לשון איז א גאנץ אייגענער לשון, אויב מען איז ניט א פין פארשטייט מען ניט קיין ווארט. און אז רוסלאנד האט געכאפט פינלאנד, דער שוועדן קעניג האט אים איבערגעגעבן דאס לאנד אין 1808, איז געווען א געזעץ דאס אידן זיי דארפן זיך נידערזעצן אין שוועדן אבער נאר אין דריי שטאט, אין שטאקהאלם, אין געטעבארג און אין נארדשעפינג, און קיינער פון דעם איז געווען אין פינלאנד. און פינלאנד האט באקומען ווייל ווייל דער מיניסטער פרעזידענט פון דעם צאר אלעקסאנדער דער ערשטע איז אויך געווען א ליבעראלער, מיכאיל ספעראנסקי, און דער האט פארהאנדלט דאס פינלאנד וועט זיין א טייל פון צאר רוסלאנד, אבער א אויטאנאמער טייל. דאס הייסט דאס די אלטע שוועדישע דינים זענען נאך אין קראפט אין פינלאנד, ניט די רוסישע וואס געווען אויטאנאם. קומען די ערשטע אידן אלס קאנטאניסטן, האבן געדינט 25 יאר אין בלאטע אין דער רוסישער ארמיי, האבן גענומען די מיידלעך פון די שטעטעלעך און געגרינדעט משפחות און האבן זיך נידערגעזעצן. זאגן די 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 פינישע אויטאריטעטן, איר דארף נישט בלייבן. פרעגן זיי פארוואס, זאגט ער, איר זייט אידן, און דעם דין, דעם חוק, דעם געזעץ זאגט דאס אין דריי שטעטן אין שוועדן קענט איר לעבן אבער נישט דא. האבן זיי זיך באשווערט ביי דעם צאר אין סאנקט פעטערסבורג, און דער איז געווען divide et impera, דער האט געזאגט, אה, וואס דער דין אין פינלאנד, דאס איז פאר די פינען. איר זייט אונטערטאנער פון צאר, איר קענט בלייבן. און אזוי האט מען די קהילות געגרינדעט. אינטערעסאנט. ער איז ניט געווען קיין פריינט פאר אידן, גאנץ להיפך, אבער עס איז געקומען א קשיא פון דין, האט ער געזאגט, ער איז דאך געווען א דיקטאטאר, דער צאר, נו, זיין ווארט איז פון גאט. און אזוי האבן זיי געקענט בלייבן. אינטערעסאנט.